Ibrahim bin Adham sedang siaran berburu sampai di atas apa dia di hutan waktu sholat sampai. Beliau membawa roti, kemudian roti diangkat, apa yang diangkat senjata diangkat. Beliau berwudu. Selesai berwudu, rotinya hilang, diambil oleh binatang burung gagak. Sini melihat gagak itu membawa roti tadi, timbullah marah. Burung tadi sudah menyeberang gunung. Ibrahim masih di sekitar sini aja. Itu sampai ke atas gunung, melihat, oh ada gagaknya duduk, tapi rotinya ada. Ujar Ibrahim, walaupun rotinya ada, tapi uang yang menyunkan ada, tetap udah tembak orang lain. Begitu Sidin mengejar akan apa? Akan si burung gagak di tengah jalan antara si gagak dengan Sidin ini ada orang yang dipasung badannya di atas kuncangannya sendiri. Ibrahim adalah lalu memberi salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ibrahim adalah marah sekali, aculah kita kembali. Lalu bertakun Ibrahim adalah ikan siapa? Siapa orang mana? Apa kalian berdagang? Lima pakai saikan, ulun ini pun ulun suci membawa harta saling berdagang di tengah jalan dirangkuk oleh penyamun perangkul udah orang Malaysia perompak. Jadi Ibrahim sudah berapa ini? 10 hari sudah ini. Umpama kenapa ikan makan? Ya subhanallah, sebenarnya burung gagak menyuap ulun sote. Minah anyar kali selesai ulun makan rote. Jadi Ibrahim akan minta pamit. Nah, barang siapa ingin nurnya Nabi Muhammad SAW, maka hendaklah ia di Madinah. Di mana? Di Madinah. Jadi sekarang kiblatnya kaum muslimin yang ahli sunnah wal jamaah adalah Hadramaut. Futuh daripada orang ahli Hadramaut, arti futuh itu terbuka hijab, adalah 90%. Dengan membaca kitab Rosyafat. Rosyafat itu adalah matan. Nah, isinya adalah pertama tauhid, kedua fikih, ketiga tasawuf. Isinya 90% orang Hadramaut itu dapat foto melewat kitab Rosyafat. Di Indonesia sudah ada di kitab, di toko-toko buku itu sudah ada Rosyafat ini. Lalu disalahkan oleh Basudan, Ahmad Basudan, tulis tangan. Itu tulis tangan, maktub beliau. Artinya ghairul matbu, ada di kitab. Lalu ada orang yang mau minta supaya di kitab. Ittifaq ahli karim bahwasanya man arada ayyatuba bintal malik fa alaihi ayyatiyal malik. Fa inna bintal malik la tuba'. Jawabannya itu. Kalau orang hendak putrinya raja, silakan datang ke istana. Karena putri raja bukan perempuan jualan. Itu syarat Rosyafat. Habib Ali pun dibilang oleh Guru Sidin Abu Bakar Atas, alaika bir Rosyafat fa inna hinaka futuhul haq. Ikam Ali belajarlah Rosyafat. Di sana ikam terbuka hijab. Habib Ali Sahibul Maulid, gurunya Abu Bakar Atas. Nah, jadi apabila orang sudah terbuka hijab, mempunyai panca indera yang keenam yang disebut Nur Muhammad atau akal atau hati tadi, inilah orang yang menjadi khalifah Rasulullah, dan inilah orang yang selalu melihat akan jalalullah di dalam sembahyang. Maka dia mendapat di dalam sembahyang itu qurratul ain, cuma tidak apa yang didapat oleh Rasulullah. Karena sama. Kalau Rasulullah ini mengenal Allah Ta'ala itu dilihat akan lalu waktu Mi'raj. Kalau orang yang berjalan di Nur Muhammad ada sampai ke situ juga, marifatnya kurang. Nah, lalu menggiring, artinya memandangnya ini, futuhnya ini kurang juga. Ya timbul masalah, apakah qurratul ain itu khusus sebagai Rasulullah ataukah orang lain bisa juga dapat itu? Jawabannya bisa, asal orang mutaba'ah lawan Rasulullah. Dibalik qurratul ain, cuma bukan seperti qurratul ainnya Rasulullah. Rabi'atul Adawiyah itu menurut riwayatnya 1000 rakaat dulu sembahyang malam, anyar guring. Lagi waktu ada bisi laki, berucap lawan laki pian ada hajat ke lawan ulun. Mun ujar laki aku ada hajat, sidin kabulakan hajat dulu. Hanya sembahyang.
Lamun hujan laki aku ada hajat, langsung sembahyang 1000 rakaat. Ditanya orang kenapa pian Siti Robiah jadi nangka ini hujat Siti, supaya Rasulullah senang hati punya umat perempuan seperti aku. Artinya menggembirakan Rasulullah aja. Itu aja. Nah, kalau gampang. Dibuka akan hijab oleh Allah Ta'ala, melihat keelokan Allah Ta'ala dan melihat kebesaran Allah di mana-mana. Ujar Rabiatul Adawiyah naik ke atas satah rumahnya di atas gunung. Jika ulun kada memandang bahwasanya dunia ini ciptaan sempian ya Allah, ulun ini kada hendak lagi membuka mata. Cuma karena dunia ini ciptaan pian itu satu-satunya kekasih ulun, maka ulun kada dulak membuka mata melihat ciptaan kekasih ulun itu. Ujarnya si Rabi'ah. Lalu bakas sidahnya di dalam kamar, dalam gunung lubang gunung. Uhibbuka hubbain hubban hawa wa hubban li'annaka ahlun lahu fa amma alladhi huwa hubbul hawa fashughli bi dhikrika amman siwaka wa amma alladhi anta ahlun lahu فكشفك عن قلبي حتى أراك فلا الحمد في ذا وذاك لي ولكن لك الحمد في ذا وذاك. Ulun cinta lampian ya Allah karena dua faktor. Pertama cinta nafsu, kedua cinta asli. Cinta nafsu itu ulun menganggap bahwa ulun yang mengingat sempian, itu nafsu. Adapun cinta yang asli, sempian yang mengingatkan ulun, bukan ulun lagi yang mengingat sempian. Maka di dalam dua cinta ini tidak ada yang berhak dipuji, hanya sempian. Itu bahasa kita ringkasnya. Bini-bini ya orangnya BA bahari. Rabiatul Adawiyah. Coba kita kalau mau membaca Tabaqatul Auliya, Tabaqatus Sufiyah, kita di sana tahu riwayat wali-wali. Ada nang riwayat huruf alif, nang awalnya alif Ahmad, Anwar, apa semuanya ada nang mim Muhammad, ya kan? Nah, siapa apa kan ada di dalam apanya itu, di dalam harasatnya itu. Riwayat Aulia itu dari ini lahirnya pada tahun hari ngaji Al-Quran lawan si mbak itu mengaji fikih lawan si tasawuf lawan si ilmu alat lawan si mbak itu belajar wiritan amalan lawan si sehingga dia masuk khalwat mulai tanggal sekian sampai sekian, lalu dapat foto, lalu diantar keistimewaan yang disampaikan oleh kepada dirinya wafat pada hari kuburnya di Yuzar ya. Itu ada pula minhum itu ada itu Tabaqatul Auliya, Tabaqatus Sufiyah, Masyarakat Lawi ya itu. Ada kitab-kitab itu semua kitab-kitab itu keluarnya dari Hadramaut, dari Tarim. Alhamdulillah sudah banyak kita di Indonesia, bahkan orang sekumpul sudah banyak mantulak ke Hadramaut. Cuma sangunya sebutin aja bisa bahasa Arab itu aja. Jadi mengajilah lugat dulu 6 bulan. Kalau sudah bisa seantum dua antum bigi-bigian apa gambarnya lihatlah ke sana. Apabila na'am lawan la kan punya rancak ingatnya dua itu juga. Silih mengaji di sana tuh silih. Ujar Sidin di sini. Keringkasan yang aku bacakan itu tadi, itu tadi, nang manusia ini terbagi dua. Ada nang hanya panca indera 5 aja, ada nang sampai 6 panca inderanya. Nang 5 ini banyak bener orangnya. Nah itu ada nang bisi panca indera nang ke-6 sedikit. Nah jadi nang sedikit ini adalah orang-orang nang terbuka hijab hatinya, akalnya, sehingga menembus sampai kepada memandang keelokan Allah. Dengan adanya pandangan kepada keelokan Allah, yang keelokan Allah itu tidak terpisah daripada zatnya. Cuma memancar ke lain-lain.
Yang disebut oleh orang dahulu, bayang-bayangnya ada di seluruh alam. Bayang-bayang daripada keelokan kita. Pahamkah? Dan kata-kata orang lain, setiap apapun sesuatu pasti ada mengandung eloknya. Karena di situ ada mazhar kenyataan jamal keelokan Allah. Apabila kita sudah tembus pandangan kepada keelokan tadi, maka kita tidak pernah lagi duka cita. Habis mau apa? Nang dilihat itu nang bagus saja, maulah kita sakit hati. Nang rajin sakit hati itu melihat nang kada bagus, ya kalau, ya kalau, nah, aja napa aja seburu-buruknya napa aja, pasti ada nang bagusnya, ada pintangannya nang bagusnya, ya kah? Kalau dilihat misalnya kukus, ya kah? Dilihat bungkusannya pulang, tapi mencelang jiwa, tapi yang penting rasanya bumbu. Itu iklan rokok. Yang penting rasanya. Wah, kalau orang sudah sampai ke makam Jamal situ nang dipandang lahumul busra, gembira terus-terusan. Di mana menangguh terus-terusan, lahum tuh khabar muqaddam jar majrur. Busra mubtadanya berdudi. Apabila jar majrur berdahulu jadi khabar, itu tufidut takhsis. Lawan tufidut dawam. Artinya orang itu aja nang kada sakit hati, dan gembiranya itu menaik terus, meningkat terus, kada pernah menurun, menaik aja. Karena sudah terbuka, tersilak, terbilak, terjalak jamalullah. Kalau sudah terbilak, tersilak, terjalak, manampil. Razaqanallah mahabbatahu, mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala. Artinya lawan orang-orang itu tadi, ya ketujuh mengirimi Fatihah, mendoakan, mintu aja lagi almarhumah ma'aman ahab, mintu aja lagi. Kita terus akan membaca kitabnya lah. Fa innal husna laysa maqsuran ala mudrakatil basar wala ala tanasubil khilqa wa imtizazil bayat bil umrah. Fa inna naqulu hadha khattun hasan, hadha sawtun hasan, hadha farasun hasan, bal naqul hadha sawbun hasan. Wa hadha ina'un hasan, fa ayyu ma'nal li husni sawti wal khatti wa sa'il asya'i lam yakun husnu illa bis surah. Nah, kita kan menyebut ini rupa yang bagus, ini kuda yang bagus, nyaman aja. Ini pakaian bagus, ini bejana yang bagus. Nah, itu. Tapi kalau disebut ini suara yang bagus, melihatnya kita? Hah? Melihatkah? Cuma mendengar. Nang kita dengar tuh suara Allah. Mana suaranya? Adakah itu? Ada. Ini sebagai dalil bahwasanya mesti ada, artinya panca indera yang keenam itu mesti ada. Lamun ini dengan waluh nyaman, memang ada bendanya, kelihatan lawan mata. Tapi kalau ini suara Nabi Daud, Nabi Daudnya kalau dilihat, suaranya didengar, tapi suara itu kalau dilihat juga, mana suaranya kalau dilihat? Berarti mahajatakan panca indera nang keenam. Nah, ujar sidin. Ini sidin ini menyatakan kebenaran bahwasanya panca indera itu bukan hanya 5 aja, tetapi sebenarnya 6. Minta
Apalagi wa ma'lumun anna al-'aina tastalidu bin nadhar ila al-khattil hasan wal udhun tastalidu istima' an-naqamatil hasanah at-thayyibah wa min syai'in min al-murraqat illa wa munqasimun la hasanin wa qabih. Fa ma'na al-husn alladhi tashtariku fihi hadhihi al-ashya' fala budda min al-bahthi anhu wa hadha al-bahsu yatul wa la yaliq bi ilmi al-mu'amalah ila al-itnabu panjang fihi. Fa nusarrihu bil haqqi wa naqul kullu syai'in namun ada tulisan bikulli banyak labihan kullu syai'in fajamaluhu wa husnuhu fi an yahdura kamalu al-laik bihi al-mumkin lahu fa idza kana jamu kamalatil mumkinah hadirah fa huwa fi ghaitil jamal wa in kana hadir ba'daha fala min husni wal jamal bi qadri ma hadar. Ringkasnya itu benda yang mengandung keelokan ada terbagi dua. Ada yang eloknya itu luar dalam penuh, tidak ada antaranya, tidak ada lowongan lain. Ada yang separuh aja eloknya. Pahamlah? Nah, oleh sebab itu kalau orang dilihatkan keelokan Allah cuma separuh, maka kegembiraan hatinya separuh juga. Kalau semua keelokan Allah dibukakan, maka kegembiraannya sempurna. Itu pahamannya. Kemudian, fal parasul hasan huwa alladhi jama'a kullama yaliq bil paras min hayatin wa siklin wa lawnin wa husni adwin saja kita apa bukah kembali kepada si kuda tadi. Wa tayasturi karin artinya nyaman benar di lajuakan. Wa parin lari. Wal khatul hasan kullu ma jama'a ma yaliku bil khatti min tanasubil huruf wa tawaziha wa istiqamati tartibiyah wa istintizamiyah wal khusyain kamalun yaliku bihi. Adapun tulisan yang disebut bagus itu rata. Baik segi dari atas ke bawah maupun dari kanan ke kiri, dari kiri ke kanan, dari bawah ke atas rata. Apabila rata tulisan itu bagus namanya. Ngalih ya mencari rata ini. Bahanu kena wawnya pina buntu, bahanu wawnya pina gondol luangnya. Jadi kada rata. Apalagi kan kayak karacak ayam tulisan, aduh, sorong sendiri kadang-kadang kada kau baca. Kaliwaran bagus nih itu tulisan. Wal khatul hasan kullu ma jama'a ma yaliq bil khatti min tanasubil huruf wa tawaziha bersamaan wa istiqamah tartib husnul. Wa li kulli shay'in kamalun yaliqu bihi wa qad yaliqu bi ghairihi diddu. Fa husnu kulli shay'in fi kamali alladhi yaliqu bi fala yahsunul islamu bi illa ma yahsunu bil faras la yahsunul aqdi ma yahsunu bi sawti wa la tahsunul awani bi ghairi diddu. Abima tasnu bi thiyabu. Ringkasnya setiap sesuatu ini walaupun semuanya mengandung kebagusan, tapi namun kebagusan itu kada sama. Nah, kebagusan kuda lawan kebagusan sapi kada sama. Orang menyambat aja, kuda nang bagus, sapi nang bagus. Kada kawas sekaligus, 5 pas sekaligus nyambat. Sapi lan kuda dijadikan satu, 5 pa. Kada kawas. Jadi artinya kebagusan masing-masing itu masing-masing juga kada bisa dijadikan sama, kada bisa. Fala yasunu bima sabi habislah. Wa kadza kasailu asya fa in qulta fa hadhihi asya lam tudrak jami'a bi husnil basar misal al-aswat wa at-tu'am fa inna la tanfaqun an idrakil hawas laha fa hiya mahsusah wa laysa yunkaru al-husn wal jamal al-mahsus wa yunkaru sulanda bi idrakil husni wa inna ma yunkiru dhalika bi ghairi mudrakan bil hawas fa alam anna al-husna wal jamala mawjudun fi ghairi mahsusat idh yuqalu hadha khuluqun hasan. Nah, jadi ringkas kata bahwasanya nangaran elok itu bukan hanya tertentu kepada benda nang kawa dilihat oleh panca indera nang 5 ini, tapi ada lagi panca indera nang ke-6 nang khusus untuk mencapai keelokan nang tidak sampai panca indera 5 ke dalamnya, yaitu keelokan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Id yuqalu hadza khuluqun hasan, hadza ilmun hasan, hadhi siratun hasanah, hadhi akhlaqun jamilah. Wa inama akhlaqul jamilah yuradu biha al-ilmu wal aqlu wal ifa was syaja'ah wat taqwa wal karam wal muru'asah lil khair. Nah, misalnya lagi ada kata-kata orang itu punya akhlak yang baik. Sedangkan akhlak itu kada kau lihat. Iya kan? Sebabnya di dalam. Cuma ciri-cirinya pertama alim, kedua kada gilaan, yang ketiga orangnya pula melaksanakan yang benar itu berani, yang ketiga orangnya sosial, ya kan? Nah, itu ciri-cirinya. Wa syai'un min hadhihi sifat la yudraku bil hawasil khamsi bal yudraku bi nuril basir al batinah. Yang tahu ini adalah orang yang mempunyai mata hati. Wa kullu hadhil khilal jamilah mahbubatun. Setiap nang benda nang baik tadi mesti dicintai. Wal maksud biha mahbubun bi tab'in laman arafa sifatihi wa ayati dzalika. Wa anna al-amra kadzalik anna tiba'a majbulatun lahum bil anbiya sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi tabiat yang normal, akal yang normal pasti cinta kepada seluruh nabi-nabi, bukan sebahagian aja. Seluruh nabi-nabi itu dicintai, bukan sebahagiannya aja. La nufarriqu baina ahadin min rusulih. Wa ala hubbis sahabah, dan seluruh sahabat dicintai, bukan hanya Sayyidina Ali aja seperti Syiah. Itu kalau orang punya utak waras. Ma'annahum lam yushahidu ala hubbi arbabil madzahib misli Syafi'i wa Abi Hanifah wa Malikin wa ghairihim, hatta anna ar-rajul qad yujawizu bi hubbuhu li sahibi madhhabi hadzal isyq fa yahmiluhu dzalika ala ayyum fi qadami amali fi nusrati madhhabi wa dzabbi anhu yakhatu bi ruhi fi qitali man yakunu bi imamih wa matbu'ihi. Fakam min damin uriqa fi nusrati arbabil madahib walata syi'ri man yuhibbu syafi'i matalan falima yuhibbu walam yusyahid qattu suratah walau syahadahu rubbama lam yastahsin suratah fastihsanuhu alladhi hamalahu ala ibratil hub huwa li suratil batinah la li suratil dhahirah fa inna suratul dhahirah qad intalabat turaban ma'at turabi. Misalnya orang cinta lawan Imam Syafi'i, padahal pada sezaman lawan Imam Syafi'i, ya tak? Ya kalau, tetapi membaca kitab karangan Sidin lalu cinta, nah lalu nang dicintainya itu Sidin melewat karangan. Karangan itu adalah sebagai tanda alimnya Sidin. Pahamlah? Ilmu itu adanya di utak Sidin. Ya kan? Nah itu misalnya dah. Nisamunyaan ini kan adalah tujuannya satu aja, artinya bahwasanya ada panca indera nang keenam itu aja. Itu aja. Wa inna ma yuhibbu li sifatil batinah minad din wa taqwa wa ghazati ilmi wal ihata bi madarikid din wa intihadihi li ibadati ilmi syar'i wa linasli hadil khairat fil alam hadhihi umurun jamilah la yudraku jamaluha illa bi nuril basirah fa amal hawasu fa qasratun anha wa kadzalik man yuhibbu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa yufaddiluhu ala ghairihi aw yuhibbu Aliyan li Allah wa yufaddiluhu yata'assabu. Nah itu yata'assabu kita apa? Jadi kita apa tadi ta'assub. Nah itu bersungguh-sungguh membantu ta'assub marang itu. Syiah nyesarik beneran Abu Bakar dan Umar dan Utsman sarik bener. Sampai ada di antaranya Syiah daripada kecintaan Sayyidina Ali, wa asyhadu anna Aliyan Rasulullah, sampai itu syahadatnya. Kalau terjadi di Basrah Bahari, di Baghdad, nah habaib ini nang ditungganginya oleh si Syiah ini. Sedangkan orang-orang tahu berataan, apabila habaib, kamana aja habaib kita wajib menurut, kita wajib taat.
sedangkan habaibnya ditungganginya oleh mazhab itu. Lalu orang umpatan ke sini. Ahmad bin Isa melihat nangkainnya baik lebih jauh aja sudah. Nah itu ya, kalau muhajir ilallah ta'ala. Fala yuhibbu ilal ihsan al-istisna suratihim al-batinah min ilmi wa din wa taqwa sajaa wal karam wa ghairi. Fa ma'lumun anna man yuhibbu siddiq mathalan la yuhibbu 'azmahu wa lahmahu wa jildahu wa atrafahu wa shaqahu kullu dzalika dzala itu wa tabaddala wa adama. Lakin baqiya maka siddiq bi siddiqan wa sifatul mahmudah hal masadirul isyar jamilah fa kana hubbu baqiyan bi baqai tilka sifat ma'azaw jami' suwar wa tilka sifat tarji'u jumlatu ilal ilmi wal qudrah idza alima haqa'iqal umur wa qadara ala hamli nafsihi 'alaiha bi qahri syahwatihi fajami khalil khairi tasha'amu ala hadhihi wasfain ilmu dan qudrat tadi huma ghairu mudratain bil hissi wa mahluhuma min jumlatil badan juz'un la tajazza'u awal mahbub bil haqiqah وليس الجزء الذي يتجزأ صورة وشكل ولون يظهر للبصر حتى يكون محبوبا لأجله فإذا الجمال موجود في السير ولو صدرت السيرة الجميلة من علم غير علم وبصيرة لم يوجب ذلك حبا فالمحبوب مصدر السير الجميلة والأخلاق الحميدة والفضائل الشريفة وترجع جملته إلى كمال العلم والقدرة وهو محبوب. Nah ini artinya keelokan itu timbulnya daripada ilmu dan kudrat. Keelokan itu timbul dari ilmu dan kudrat. Sedangkan yang bersifat ilmu dan kudrat siapa? Allah. Nah, jadi nang patut dicintai adalah Allah karena beliau bersifat elok. Karena beliau juga yang bersifat ilmu, beliau juga yang bersifat kudrat. Tapi ini nang kawa mencintai ini, orang nang bisi, orang nang mempunyai panca indera nang keenam aja. Bitabi wa ghairu mudrakin bil hawas hatta nasabi al muqalla tab'ahu idza aradna an nuhabbiba ilayhi ghaiban aw hadiran hayyan maitan lan yakun lana sabilun ila bil itnab artinya panjang pendek fi wasli bisaja awal karam wal ilmi wasilatul hamidah fa huwa ma ta'ada dzalika lam yatamalak bi nafsihi wa lam yaqal la yuhibbah fa hal aghlaba hubbus sahabat radhiyallahu anhum wa bughdu abi jahlin wa bughdu iblis ta'ala Allah illa bil itnab fi wasl mahasin wal maqabih hal tadrukum bil hawas ulama wasafan nas hatiman bisaqa wa safwan khalidan ya kan nabi saja'ah wa wasafu khalidan bisaja'ah habatul qulub ubban daruriyah ya kan misalnya aja itu Hatim at-Ta'i itu orang cinta beratan Hatim kenapa karena Hatim ini orangnya kalau bababari itu habis-habisan siapa kalau tujuh siapa kalau tidak? Membangsa nang banyak dipintain itu mencari ratusan buruk dulu, masih dapat ratusan buruk, angsul 75 nya pulang. Siapa ketujuh? Nang kedua pulang Khalid bin Walid. Ini orangnya kada takutan lawan makhluk. Apabila sudah bendera perang di tangannya, kada takutan tuh bang. Pokoknya berani kenapa kan takutannya maju habis saja sudah. Nah karena keberaniannya untuk agama di sini orang ini dicintai orang walaupun nang mencintai itu kada sampai berdapat pun Khalid bin Walid nang jadi Khalid bin Walid ini Habar bin Habar ini kisahnya minto waktu sudah berperang menang untung perang lalu santai duduk di atas gunung. Khalid bin Walid ini macul kopiah mandak di atas gunung taguling ditiup angin kopiah ini buruk mana kopiahnya. Nah taguling sampai turun ke bawah gunung nangaran Khalid ini memberak kon kopiah itu biar kawan lit kalau usahanya memberak nang kopiah nang buruk itu banyak aja nang puga lagi jar Khalid nyawa kada tahu isinya. Nah itu sekalinya sudah dibukakan Khalid isinya ada pundutan itu di dalamnya
sahalai rambutnya Rasulullah SAW. Dengan berkat sahalai rambut Rasulullah, maka dia memimpin perang kada pernah kalah. Itu kisah Khalid bin Walid. Lihat dia. Jangan nggak kawan. Bapak juga berkopiah yang buruk itu. Cari nang fuga aja, nyawa kada tahu isinya ya Khalid. Hanya kopiahnya itu. Bang kalau nang di dalamnya itu, yang penting yang di dalamnya bung. Habat sumul qulub hubban darwiyan wa laysa dzalik an nadhari ila suratil mahsusah wala an ardin yanaluhul muhib minhum bal idha hukiya min sirati ba'dil muluk li ba'dil aqtaril aldil adlu wal ihsan wa ibadatul khair wa ghalaba hubbu ala qulub mal yasin intishar ihsanil muhibbin fi bu'dil mazari. Hanya tempat wana ibdiyar jauh rumah. Faidan laisa hubul insan maksulan alaman asana ila dari muhsin fi nafsih mahbubun wa in kana la yantahi qad islam ila muhib lianna kulla jamalin wa husnin wa mahbubun surah zahiratun wa batinah wal husnu wal jamal yasmaluhuma adzuraku surah zahirah bil basar ad-dhahir surah batinah bil basar batinah faman hurima al basar batinah la yudrikuha wa la yaltaddu biha wa la yuhibbuha wa la yamilu ilaiha mengkanatil basaratul batinah aglaba alaihi min hawasil zahirah karena hubulil ma'anil batin aktsara min hubil ma'anil zahirah fasattana baina man yuhibbu naqsan musawwaran al-haid min suratil zahirah wa man yuhibbu nabiyyan min ambiyal japan suratil batinah. Ringkasnya antara orang yang melihat cuma zahirnya aja, tidak melihat batinnya seseorang itu, maka cintanya itu adalah pendek. Tapi namun sudah memang bagian Tuhan kayak itu, ada orang yang dibari melihat johirnya aja, kalau sampai ke dalamnya. Ada orang yang melihat yang di dalamnya itu, ada yang melihat luar dalamnya sekali. Pada saat itu kecintaan pada sama. As-sababul khamis al-munasabah al-khafiyah bainal muhib wal mahbub. Nah, ini sabab cinta. Yang kelima yaitu ada persamaan. Ada persesuaian antara si yang cinta dengan yang dicintainya, ya kan? Nah, seseorang bini-bini perempuan mana, lalu berziarah ke rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha dalam keadaan beloco-loco benar. Siti Aisyah itu tertawa melihat loconya si bini-bini ini. Siti Aisyah bertanya, "Ikam ini orang mana?" Jawabnya, "Aku ini orang Makkah." "Jadi ikam di Madinah ini guringnya di mana?" "Aku guring di rumah si Galuh anu." "Oh cocok," ujar Siti Aisyah. Cocok. Rasulullah bersabda, "Al-arwah junudun mujannadah. Fama ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa." Hati itu, jiwa itu apabila sudah berkecocokan, ya kan, itu akan membawa badan ini bakal kasih. Tapi kalau sudah hatinya sudah kada berkecocokan, rohnya kada cocok, maka badannya menggiring. Jadi karena ini orangnya loco, bamalam di rumah nang loco juga. Ibrahim bin Adham sedang siahah berburu sampai di atas di hutan. Waktu sholat sampai, beliau membawa rote, kemudian rote diandak, pakaian diandak, senjata diandak. Beliau berwudu. Selesai berwudu, rotenya hilang, diambil oleh binatang, burung gagak. Sidin melihat gagak itu membawa rote tadi, timbullah marah. Sangun itu juga dibawanya di gagak. Sinapang ada di tangan, napan ngasin mahancap. Sidin mahancap kan berkuda. Kuda itu berjalan di hutan. Nangaran hutan tadi bang ada lobang macam-macam, iya kan? Nah,
ada burung bebas di atas. Tadi dulu siapa? Burung. Sehingga Ibrahim ini kemudian burung tadi sudah menyeberang gunung. Ibrahim masih di sebelah sini aja. Itu sampai ke atas gunung, melihat, oh ada gagaknya duduk, tapi rotenya kada ada lagi. Ujar Ibrahim bin Adham, walaupun rotenya kada ada, tapi orang yang menyunkan ada, tetap udah tembak orang lain. Begitu Sidin mengejar akan apa? Akan si burung gagak di tengah jalan antara si gagak dengan Sidin ini ada orang yang dipasung badannya di atas tunggangannya sendiri. Ibrahim bin Adham lalu memberi salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibrahim bin Adham marah, lalu dipaculakan ikatan tadi. Lalu bertakun Ibrahim bin Adham, ikam ini siapa? Si anu, orang mana? Orang mana? Napa gawian? Berdagang. Lima pakai sahikam, ulun ini pun orang sugih, membawa harta saling banyakkan, di tengah jalan dirampok oleh penyamun perampok. Ujar orang Malaysia, perompak. Lalu ujar sikong, ambil hartanya, bunuh orangnya. Lamun kada dibunuh orangnya, kayaknya melapor ke polisi, cari polisi kita, jadi bunuh aja sudah. Ujar nang sikong, lamun kita sudah mengambil hartanya, orangnya orang dibunuh, kebanyakan dosa. Jadi putusannya, sudah, minta aja supaya orangnya nih hartanya kita ambil, orangnya kada kau melapor, kita pasung. Jadi dipasung balakang kudanya lawan balakangnya, jadikan satu, dipasung, diikat. Kemana kuda berjalan, pas itu ini berjalan. Jadi Ibrahim sudah berapa ini? 10 hari sudah sampai ini. Umbah macam apa ikan makan? Ya subhanallah, saben hari burung gagak menyuapi ulun rote. Minah anyar tadi selesai na ulun makan rote. Uji Ibrahim rote yang mendapang. Lalu Ibrahim bin Adham tadi sesudah selesai itu sembahyang sebagainya, duduk di pinggir pasisir. Duduk selongonan sini melihat apa namanya, ya melihat ombak sebagainya itu. Jadi raja. Jadi ini kan supaya jangan sampai ya stres macam-macam itu kan harus adakan waktu tersendiri untuk operasi utak, nah. Ya kan? Ya, ke pinggir laut. Nah, kenapa di situ melihat burung gagak lawan burung dara? Kada mau berpisah. Apabila ini berjalan juga. Apabila bertunduk, ini bertunduk juga. Ajaib ujarnya Ibrahim bin Adham. Maka ini gagak jenisnya. Nah ini burung dara belayan. Maka bakal kasihan. Ini mesti ada munasabahnya. Mesti ada artinya apa kecocokannya. Nah. Sekalinya dipalak presiden, tarabang pada dua, sama patah batis keduanya. Nah, ajar sedin bujur hadis Nabi al-arwah junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa, fama takhalafa minha i'afatana, fama tanakara minha ikhtalafa. Jadi ujar Imam Ghazali dalam Ihya, soal orang maka kasihan ini bukan karena hurufnya itu sama. Antara si anu dan si anu hurufnya sama, lalu berapuran sampai ke mati. Kada itu nang iyanya bujur, nang kada sing salahan, mulai di azal juga sudah ruhnya itu cucuk. Nah itu dari Imam Ghazali dalam ya jadi hitungan-hitungan itu berapa hitungan ngaran si anu, berapa hitungan ngaran cagar anunya, pacarnya, dihitung kumpulkan berataan, itu potong sekian, itu lalu potong sampai 7, sisanya berapa, pergaduan menunjukkan ini bersatu, ini dusta aja itu berada. Dusta aja berada.
nang mukhammas, musaddas, musabbah itu ya mutarlas ya tak. Di dalam kitab Ihya kalau ada itu ya masalahnya hitungan itu. Tulisan dusta aja. Nang iyanya al arwah junudun mujannada fama ta'arafun. Nah, kembalilah kepada ada surat di rumah, ada surat bunyinya begitu, sudah membaca selawat 15 kali anak guring, sudah beberapa tahun-tahun kada terdapat jodoh Nabi dalam guring kada memimpi-mimpi. Di mana kesalahannya ulun? Itu dalam surat. Nah, jadi kesalahannya itu jawabannya rohnya belum jujur. Nah, itu sudah kata jawab. Kalau ada orangnya mengirim surat ke sini, nah itu ada jawabannya. Roh belum cocok lagi. Kenapa jadi kada cocok? Nah itu kada tahu. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Nah jadi kita nih kalau Papa mengesahkan ini tadi, hasilnya itu bahwasanya ada panca indera yang keenam yang lebih penting daripada panca indera yang 5 ini, karena gunanya ini adalah untuk menembus hijab supaya mata hati kita ini langsung memandang kepada keelokan akan Allah atau kebesaran Allah. Dengan memandang kebesaran atau keelokan Allah, disitulah kegembiraan kita yang luar biasa dan kegembiraan yang sejati. Itu yang kita harapkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah ta'ala memberi kepada kita mahabbah kepadanya dan kepada orang-orang yang mahabbah kepadanya dan kepada amalan-amalan yang membawa kita mahabbah kepadanya. Dan semoga Allah ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan semoga Allah ta'ala memberi kita terus-terusan di dalam ibadah dan mati di dalam syahadat, tetap di dalam ibadat, mati di dalam syahadat, tetap dalam ibadat, mati dalam syahadat. Al-Fatihah wa ila hadratin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin qalbana ila hubbik. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah.